Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana nih kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, kali ini kita akan mereaksi sebuah video ya guys ya. Bermacam-macam ataupun berbagai dialek bahasa Melayu di Indonesia, Thailand, Malaysia, Brunei dan juga Singapura guys. Jadi tanpa berlama-lama jom kita simak videonya. Let's go. Berita dalam berbagai dialek bahasa Melayu kita boleh tengok nih guys ya, dalam mungkin mana nih? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat berjumpa adik kakak penonton di dalam perbualan berita di kedai kopi. Hari ini seperti biasa adik kakak silih berganti, tetapi pengacara seorang lagi mari kepada pusingnya round yang kedua adik kakak. Hari ini adik kakak penonton yang dihormati, perbualan berita di kedai kopi kita ada tetamu, tetapi sebelum pada kita lagi berjumpa dengan tetamu, seperti biasa adik kakak dapat tonton rancangan kita ni di beberapa platform seperti mana melalui Facebook kita ada live buat masa sekarang learning adik kakak pergi di page hot Sethani Turutat yang Perteh Thai Cepat Jala. Manakala platform lain-lain lagi YouTube, TikTok dan juga IG MBT Jala. Jangan lupa adik kakak weh. Hari ni kita nak mai kecek, kita nak mai buat cara haki dengan perut. Lagu mana? Kalau ada kecek-kecek latih tu faham sikit lah. Nah, tapi sebelum pada kita pergi kirim perut tu adik kakak, kita kena kirim kepada keadaan udara dulu. Katanya hari ni macam mana? Kita akan ikuti khabar berita ramalan cuaca daripada Jabatan Meteorologi adik kakak. Udara di dalam bahagian seluruh negara Thai hari ini macam mana hujan turun berapa persen, tapi kita rujuk, kita mari kepada bahagian selatan kita, terutama sekalinya dalam bahagian selatan alik Out Thai ataupun Teluk Thai hari ni adik akak weh. Hujan guguh duduk dalam 60% bagi kawasan ambil jok pada Phetchaburi, Prachuap Khiri Khan, Chumphon, Surat, Hari Songkhla dan juga Jala. Manakala bahagian selatan alik Andaman pula adik akak weh, hujan akan turun lebat hingga lebat banyak di dalam beberapa kawasan 70% bagi kawasan Nuh, Mek pada Ranong dan juga Pangal lagi tu kalau tengok peta dengan secara umum tu kuning kat tengah-tengah dan juga hujung-hujung dalam bahagian selatan kita ni. Okey, adik akak mari kepada bilik studio kita. Okey. Dan hari ni adik akak tetamu di dalam pusingnya. Alright, bahasa Melayu Malaysia standar. Okey, tadi tu Patani ya guys ya. Salam sejahtera. Kami mulakan Buletin 1.30 dengan berita menyayat hati ini. Selepas lebih 40 jam, kanak-kanak perempuan berusia 9 tahun yang terjatuh ke dalam longkang di Bandar Mahkota Ceras Jumaat lalu ditemukan lemas. Dan untuk perinciannya, kita bersama Ashia Arifin. Okey. Kalau ni mah faham kayak di Indonesia. Ya, Wisla dan juga penonton Buletin 1.30, sejak awal pagi kami berada di lokasi pencarian seorang kanak-kanak perempuan yang dipercayai lemas selepas dihanyutkan arus deras di Bandar Mahkota Ceras pada Jumaat lalu. Yang mana hari ini SAR memasuki pada hari yang ketiga dan maklumat yang kami baru sahaja perolehi dan disahkan oleh pihak bomba sendiri, yang mana pihak bomba telah pun menemui mayat mangsa. Dan untuk perinciannya kita bersama dengan Ketua Balai Bomba Kajang iaitu Tuan Izman Adenan. Silakan Tuan. Assalamualaikum dan selamat tengah hari Tuan. Saya kira itu sahaja Wisla dan juga penonton Buletin 1.30 langsung dari lokasi pencarian adik kasih ini, dan saya kira itu sahaja. Kembali semula ke Balai Berita. Okey. Terima kasih Ashia atas laporan itu tadi. Sebuah kategori drama baharu diperkenalkan buat pelajar sekolah rendah dalam Festival Belia Singapura tahun ini. Ini dalam usaha untuk memberi pelajar peluang untuk meneroka seni, membina keyakinan diri serta mengasah kemahiran komunikasi dalam bahasa Inggeris dan juga bahasa ibunda. Sekolah rendah Angsana antara 60 sekolah yang menghidupkan kisah mereka di pentas tahun ini. Jadi faham gitu loh guys ya, kita jadi faham gitu. Ya mirip sih. Ya kita bisa ngerti orang Indonesia. Drama membantu murid mengasah kemahiran bertutur mereka. Melalui drama, mereka belajar untuk berkomunikasi dan bertutur dengan yakin dan lancar. Mereka juga belajar untuk menggunakan intonasi suara yang sesuai dengan watak yang diberikan kepada mereka.
Kami juga memberi ruang bagi mereka berfikir secara kreatif agar mereka dapat menghayati watak supaya mereka dapat menyampaikan kepada penonton dengan lebih berkesan lagi. Okey. Perubahan positif dalam diri pelajar jelas terserlah sepanjang tempoh persiapan. Weh. Kami dapat lihat peningkatan yang ketara dalam keyakinan diri murid. Kalau dahulu mereka berasa takut, gemetar untuk melontarkan suara ataupun beraksi di hadapan orang ramai, namun kini kami lihat mereka semakin berani dan yakin. Beliau turut menaruh harapan agar lebih ramai pelajar dapat turut serta dan meraih manfaat daripada pengalaman ini. Mana lagi nih? Brunei. Apakah beda banget Brunei guys ya? Kita jarang-jarang dengerin berita-berita ataupun konten-konten dari Brunei ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Husin Ismail. Saya Umi Masitas Osman. Berita-berita utama malam ini. Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'dul Khairiwaddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah mengingatkan artificial intelligence boleh menjadi ibarat virus yang merebak secara dalaman yang boleh meracuni pemikiran dan mengelirukan minda serta boleh memesongkan akidah seseorang jika ia disalahgunakan oleh mana-mana pihak. Justru Baginda menzahirkan keyakinan dan optimis bahawa Brunei Darussalam insya-Allah mampu untuk menjadi sebuah negara yang mantap dengan pembangunan berjalan lancar tanpa sebarang gangguan. Kebawah Dulia Maha Mulia mengingatkan demikian dalam titah sempena menyambut Tahun Baru Ilal Hijrah 1447 yang disiarkan ke seluruh negara. Baginda memulakan titah dengan merafakkan syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana mengizinkan negara dapat pula menyambut Tahun Baru Ilal Hijrah 1447 dalam keadaan riang dan selesa. Semoga Tahun Baru Hijrah yang disambut titah Baginda akan membawa keberkatan kepada semua dan negara dengan keamanan dan kemakmuran menjadi milik semua, dinikmati oleh seluruh lapisan rakyat dan penduduk. Okey. Pada hakikatnya, beta amat yakin dan optimis bahawa kita insya-Allah mampu untuk menjadi sebuah negara yang mantap dengan pembangunan berjalan lancar tanpa sebarang gangguan. Perkara ini telah pun terbukti berjalan baik dan insya-Allah ia akan berterusan pelaksanaannya. Mengapakah perkara yang baik ini sentiasa memihak kepada kita? Jawabnya, kerana kita sentiasa konsisten menjadikan Islam sebagai teras panduan hidup, bahkan panduan dalam pentadbiran. Kita sentiasa patuh mengikut apa-apa yang disuruh oleh agama dan tidak membuat apa-apa yang dilarang oleh agama. Masya Allah. Ini menjadi dalil bahawa iman dan takwa sedang subur di bumi bertuah ini, Brunei Darussalam. Masya Allah. Maka kerana itulah janji Allah sedang dan telah berlaku ke atas kita sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-A'raf ayat 96 tafsirnya. Sekiranya penduduk negeri itu beriman dan bertakwa, niscaya kami bukakan pintu kepada mereka, pintu pengurniaan yang melimpah-limpah berkat-Nya dari langit dan bumi. Allah. Ke bawah. Anda kembali di Metro Siang, pemirsa. Ada momen unik ketika Presiden Indonesia Prabowo Subianto hadir dan memberikan pidato dalam perayaan Hari Buruh Internasional di kawasan Monas, Jakarta Pusat. Jadi usai pidato, Presiden Prabowo membuka kemeja dan melemparkannya ke arah kerumunan buruh yang hadir di Monas. Baru lihat saya. Dunia sudah berganti rupa untuk
mangan tempe rasane koyo mangan lausane. Suasana meriah pun nampak dari acara perayaan Hari Buruh Internasional ini, di mana kehadiran Presiden Prabowo Subianto menandakan era baru setelah sebelumnya hanya Presiden Soekarno yang pernah hadir di tahun 1965. Pada Hari Buruh, Presiden Prabowo memberikan hadiah berupa keputusan Presiden nomor 10 tahun 2026 tentang pembentukan Satuan Tugas Mitigasi Pemutusan Hubungan Kerja dan Kesejahteraan Buruh. Presiden juga menjanjikan buruh dapat mencicil rumah meski dalam waktu yang lama. Betul. Kalau bisa dibeliin sih ya kan sama pemerintah kan banyak uang. Tekan sanur walenggo. Semua tuju Pak Prabowo, tuju Pak Prabowo. Kowe siji-sijine, aku bangga karo kowe. Gelem nompo apa anane. Kalian mengatakan penghasilan kalian 30% untuk kontrak. Berapa? Nanti kita akan yakinkan saudara nanti akan miliki rumah tersebut. Kabar Jambi, Melayu Jambi, dialek ya. Jadi ini semuanya ada di sini. Nanti kita memasuki berita pertama kita pada hari ini. Jumlah kasus demam berdarah atau Dengue DBD pada tahun 2023 di Batanghari meningkat jadi 78 kasus. Faktor cuaca dan kondisi lingkungan yang kotor menjadi penyebab utama tingginya kasus DBD di Batanghari. Kasus DBD di Kabupaten Batanghari setiap tahunnya meningkat. Meningkatnya kasus DBD IKO menjadi perhatian serius Pemkab Batanghari. Rata-rata penderita DBD didominasi warga yang berusia produktif. Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesihatan Batanghari, Nur Jali mengatakan, hingga Juni 2023, kasus DBD mencapai 78 kasus. Kasus DBD terbanyak terdapat di Kecamatan Muara Bulian. Kondisi cuaca yang tak menentu dan lingkungan yang kurang bersih diduga menjadi salah satu penyebab meningkatnya kasus DBD. Terima kasih Encik Bicek, masih bersama kami di Berita Baso Palembang dan payu kita beloi berita selanjutnya. 52 tahun TPRI Sumatera Selatan diharap ke pacak nguat ke peran media publik yang edukatif sama berkualitas. Banyak banget ya guys ya. 31 Januari 2026, genap 52 tahun. Umur TVRI Sumsel, momentum ini jadi refleksi perjalanan panjang TVRI Sumsel yang merupakan lembaga penyiaran publik yang konsisten ngadir ke informasi, pendidikan, dan hiburan yang sehat bagi masyarakat Sumatera Selatan. Mengusung semangat transformasi dan penguatan konten lokal, TVRI Sumsel terus berkomitmen untuk jadi media pemersatu bangsa yang independen, sama terpercaya. Banyak harapan disampaikan oleh tokoh masyarakat ke TVRI Sumsel supaya terus berkembang melalui kemajuan teknologi dan kebutuhan informasi publik. Terus berharap TVRI Sumsel makin dekat dengan warga. Di Aceh, Sumatera Utara ngen Sumatera Barat, kena bencana alam banjir ngen longsor yang makan korban ciwe ngen rete. Mulai bertindak sejumlah elemen masyarakat untuk melakukan penggalangan dana. Warga Minang yang tergabung dalam IKM atau Ikatan Keluarga Minang di Kecamatan Betung melakukan penggalangan dana di Jalan Lintas Palembang Betung. Penggalangan dana kemanusiaan dipimpin langsung oleh Ketua IKM Betung Selamat Caniago. Ditolong oleh Ketua Daerah dengan anggota dari keluarga Sumbar SAS PKDP PKP dengan IKPS. Pada kesempatan Selamat Caniago selaku Ketua Ikatan Keluarga Minang Kecamatan Betung mengucapkan terima kasih kepada jajaran Polsek ngen Satlantas yang landukung kegiatan ika. Menurut Ibtiahaan, jajaran Polsek dokong kegiatan penggalangan dana kemanusiaan dengan Satlantas Musi Indah melakukan pengaturan jalan angkin penggalangan dana lancar dengan pacak nulung saudara-saudara yang kena musibah. Bencana alam yang nimpe 3 provinsi di Sumatera ninggalke bekas yang dalam bagi masyarakat yang tertimpa musibah. Indra Utama, Tim Liputan TVRI Sumsel melaporkan.
Nah, kula-kula sabarataan masih mengawani bubuan pian manuluna zawan juali dia di habar Banua lah nang kaya kami pada tadi kami nak mahabarakan dulu kesan bubuan pian habar-habar semingguan ini di Banua kita Kalimantan Selatan. Habar nang penambahan ada apa Lydia? Nah, habar nang penambahan kula-kula. Jadi habar nang penambahan ini pengenalan sekolah Garuda. Apa garang tuh sekolah Garuda? Apa tuh ini ada program Hanyar lah. Jadi dalam pengenalan sekolah Garuda ini nang jadi kegiatan negara Presiden Prabowo Subianto kula-kula lah. Ini jadi sejarah penting. Nah, dalam undas penambahan keahlian wan keterampilan manusia atau SDM di Indonesia. Nah, khususnya lah di Kalimantan Selatan, sekolah Garuda ini pacang diadakan di SMA Banua. Nah, sudah lawas membina bubuhan siswa gasan tampil di tingkat negara wan dunia. Wah, ulun semua ada juga melihat beritanya nih. Alhamdulillah Kalimantan Selatan takkan najwa programnya pengenalan sekolah Garuda Lydia. Nah, nang kayak apalah konsep sekolahannya. Nah, kita itih bersamaan gasan kita berata. Dalam pengenalan Sekolah Garuda nang jadi kegiatan negara Presiden Prabowo Subianto, jadi sejarah penting dalam undas penambahan keahlian wan keterampilan manusia Indonesia. Di Kalimantan Selatan, Sekolah Garuda Pacangan diadakan di SMA Banua nang sudah lawas disiap akan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan membina buan siswa pilihan gasan tampil di tingkat negara wan dunia. Gasan pembinaan calon pekerja Menteri Ekonomi Kreatif Bapak Tuku Rifki Harsha memadahkan penting banar gasan bangsa Indonesia supaya baisi pemuda nang pintar wan harat mun bahasa yang lawan siapa haja wan di mana haja. Agak-agak paham tapi susah juga ya guys ya. Saya dulu memang sering bawa orang-orang Banjar juga ketika umroh gitu. Jadi sedikit-sedikit paham lah. Ilmu ba'adab ba'untung batuah tapi tetap menguasai kemajuan ilmu wan teknologi dunia. Sekolah Garuda kawa jadi wadah nang pas gasan mandidik generasi nang harat gasan sangu hidup lawan pendidikan nang babaik. Selain itu, Wakil Gubernur Kalsel Bapak Hasnur Riyadi Sulaiman memadahkan Sekolah Garuda datang di Kalsel. Terutama di SMA Banua jadi kesempatan baik pakai bubuhan pemuda di Kalimantan Selatan gasan kuliah pendidikan tingkat dunia tapi tetap ba'adat Indonesia. Betul. Wayang itu dipadahkan juga Kalimantan Selatan siap terus mengadakan kegiatan negara gasan meningkat akan ilmu wan keahlian pemuda di Kalimantan Selatan nang harap wan kawa bersaing di dunia. Alright guys, udah selesai videonya dan itulah tadi berita dalam berbagai dialek bahasa Melayu guys ya. Ada Thailand, ada Malaysia, ada Singapura, ada Brunei dan juga Indonesia. Jadi kalau kita tengok ya guys ya, banyak banget ternyata dialek-dialek bahasa Melayu ini ya guys ya. Dan ada yang paham, ada yang nggak paham. Ya seperti itulah guys. Jadi kita harus memang benar-benar belajar sih ya kan tentang bahasa-bahasa ataupun dialek-dialek bahasa Melayu yang ada di Thailand, Malaysia, Singapura, Brunei dan juga Indonesia ini ya teman-teman sekalian. Nah, mungkin itu dulu videonya. Gimana menurut teman-teman? Adakah teman-teman ini paham dengan apa yang disampaikan berita tadi ya kan? Kalau saya sedikit paham ya guys ya, cuman ada beberapa. Jadi kayak yang di Thailand, kalau yang Malaysia, Singapura itu paham ya, di Brunei juga paham, di Indonesia juga paham kalau yang standar. Tapi kalau yang dialek-dialek Banjar ya kan, Palembang, Jambi dan lain sebagainya ada sedikit yang memang agak kurang paham seperti itu. Nah, mungkin itu dulu videonya. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.